Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada bansa lôn Aceh Darussalam. Nyoe lôn tuan bak keuseumpatan nyoe ka troh lôn bak kubu di Teungku Jambo Haji, Teungku Syik Jambo Haji. Setelah lôn silaturahmi lewat ziarah kubu, bak kubu Teungku Syik di Lhok Drin, Sawang, kemudian setelah lheueh nyan lôn tuan mengarah pada tempat kubu Teungku Syik Jambo Haji, bahwa sibagoe tanda bukti keubeunaran kiban peujuangan ureuëng nyoe di masa dilée nyang taeu geumeususah payah demi teugak huköm Allah di bumoe Aceh Seuramoe Meukah, Aceh Darussalam. Nyang ureuëng nyoe kareuna cukup sadar dan geuteupeue kiban peungorbanan Siti Fatimah geukorbankan harta, teunaga, pikeran dan segala untuk Rasulullah, untuk agama Allah. Nyang uroe nyoe geutanyoe ka lalée, padahai tateupeue 2/3 keukayaan kota Meukah nyan adalah milék Siti Fatimah, milék Siti Khadijah, ibunda Khadijah, peurumoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga ureuëng nyoe geupeujuangkan, geupeudeuh mandum-mandum kiban keuikhlasan peue nyang geupeulaku hingga teudong huköm Allah di bumoe Aceh Seuramoe Meukah. Namun uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh Darussalam sibagoe aneuëk cucoe daripada ureuëng-ureuëng nyoe ka tuwoe kondisi terkini, ka tuwoe keuadaan-keuadaan nyang seubeunarnya geutanyoe harôh tapeubuet talanjut putra mantong nyang ka geupeubuet lé indatu-indatu geutanyoe. Maka daripada nyan, wahai bansa lôn, peusan dari ulôn, seumoga ulama neujaga, kareuna buet nyoe karab tapuga bak buet. Maka meunyoe ulama hana neujaga, terutama keupada santri, meunyoe memang hana jak u medan jihad. Seuteulah uroe raya Idul Adha, maka akan tamubuet bak buet, insya Allah, untuk tamulai tapuwoe Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman. Bagi ureuëng droen nyang hana tem neujak ngon neuseumike deungon cara jihad nyang beutôi-beutôi, maka neubeuet neumeudoá dan neujaga para ulama. Kareuna uroe nyoe le that ureuëng-ureuëng nyang ingin jipoh ulama. Uroe nyoe taeu jikirém misionaris-misionaris. Uroe nyoe taeu jikirém ureuëng dum untuk jipoh ideologi bansa Aceh Darussalam. Peusan lôn tuan, sigohlom lôn woe bak Allah, meunyoe lôn hana panyang umu, tulôn, lôn lakée lôn meugadée keupada bansa untuk neulanjut buet nyoe meunyoe lôn awai lôn woe bak Allah meunyoe teukeudi ulôn tuan syahid. Seuteulah lheueh nyan, harapan lôn tuan nibak bansa beuna neuteupeue, kareuna lagée kheun ureuëng tuha, lôn ék u glé, lôn jak koh kayée, nyang ét lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Masa nyan karab troh, maka seusuai lagée jipeugah lé peureté kafé laknatullah watée jimeuduek di luwa, bahwa dipeugah bak 2020, masa keubangkitan totalitas bahwa dunia akan dipimpin lé khilafah. Maka daripada nyan, sadar, wahai aneuëk bansa, insya Allah saban-saban taseumike untuk tapuwoe keumbali keujayaan Islam Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman. Saban-saban taseumike, saban-saban tahidang. Namun dibalek daripada nyan, terutama keupada santri nyang ka lagée lôn peugah bunoe, tulông neujaga para gurée, para ulama, bék seumpat jicok keuntungan lé para-para pihak. Kareuna meunyoe nyan ka jicok keuntungan, óh meuhase pih geutanyoe akan susah. Namun lôn yakin, Allah akan geulindong agama Islam di bumoe Aceh Seuramoe Meukah. Tapi dibalek daripada nyan, bék timbul peunyesalan daripada geutanyoe sibagoe bansa, sibagoe aneuëk cucoe bansa, maka saban-saban taseumike, tapuwoe marwah bansa, sehingga deungon izin Allah, geutanyoe akan saban-saban tarasa kiban nikmat iman dan nikmat Islam. Kareuna memang ka geupeugah geuamanah lé indatu geutanyoe bahwa udeb, meunyoe udeb geutanyoe mulia, meunyoe tawoe bak Po dalam keuadaan syahid. Beumakna meunyoe geukheun mulia, udeb adalah merdeka, makna merdeka adalah kekal, kekal dalam kemerdekaan adalah kekal dalam huköm Allah. Nyang keu nyan nyang geukheun mulia. Maka meunyoe takheun Tawoe bak Po dalam keuadaan syahid bermakna adalah merdeka donya akhirat. Maka daripada nyan, kepada rakan-rakan pasukan nyang na di seluruh nanggroe, siap-siap bahwa buet nyoe karab mulai tapeugah nyang secara totalitas, insya Allah. Lheueh uroe raya haji akan tamulai, dan kepada serdadu-serdadu laknatullah nyang kureueng seunang seutôt yahdi ila rusydi. Tapi beuna neuteupeue bahwa panji Rasulullah nyan wajéb untuk tapeutrang, wajéb untuk tapeuék, dan liwa nyan wajéb harus jiék. Karena nyan adalah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sibagoe pangkai geutanyoe udeb dan pangkai geutanyoe woe bak Po. Leubeh ngon kureueng lôn lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.